Katup EGR Nah, kotor dapat menyebabkan ini berbagai parah nih. masalah dengan aliran dan pengoperasian sistem EGR yang menyebabkan masalah kinerja mesin. Efek katup EGR yang kotor diantaranya terjadi pengurangan daya, pengurangan akselerasi, dan penurunan efisiensi bahan bakar. Tidak hanya kerusakan pada mesin, katup EGR kotor juga menyebabkan emisi yang dihasilkan kendaraan meningkat. EGR, Exhaust Gas Recirculation, merupakan teknologi katup yang berfungsi untuk mengalirkan sebagian gas dari sisa pembakaran kembali ke intake manifold. Dengan adanya EGR, maka emisi gas buang menjadi rendah. Tidak hanya mengurangi emisi gas buang, katup EGR juga membantu kendaraan untuk mendapatkan udara yang lebih baik.